Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ai, Busidong family group ottu ar Mister Anwar Melor odine táile mala mala añára góre góre dito zair, onora already dehón. Ar zagar obosta soón onora. Tái onorare ei, accá, accá, thík asé, ói, one foóñsai diyan táile. Accá, thík asé. Accá bái, annara zan táile. Accá, annara zan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Táile azi aiccí de añára, mani, Mastor Anwaror fúañti aiccí, añí Mastor Anwaror fúañti, táile añárar fúañti ainné, onorare añí hotá uán sair, añára video mazé uiththó no sai, tarfore uçídde kiyólla hoilé, ekkán jinis onora saiyóre buzí faro fán. Táile añárattu video tuɗuwar honó uddecco nái. Táile báiye zehétu aiccé ainné, tar mani añárar jiniscán onorare dahím zaga zaga kibáfe, táile faní ehóno kintu no lame. Táile no lamonor harone añára odhikancco maincé buzídde ki faní lami giyé, eçé ar honó háiddor foizon nái, honó kiccúr foizon nái. Táile jiniscán endilla no, ar añárar giya obosta dehón, yar age ekkán zagat aiccí, yían añí nize video goijjí, kintu añí video no uçí. Onorare diya zaibo yíano, yían añí nize goijjí. Táile hotá hoitó saidde uán, onora zará modot gorí asó, hás gorí onoralla beci cúkuriya gorí, video yían añí onorare di diyum, family group ottu, Mastor Anwar ói under e za onora thiañ foicá di diyon, yían ki sóiyi diye naki fake diye, yían onorare esposto báfe dahái diyum. Ar ekkán hotá óilde, báiye ze eto duk gorí, hosto gorí, háliya ze fotót mazé garí bazi gilgói, giya bazi gilgói, iín añára onorare hoitó no sai. Karon kiyólla hoilé, duiyán sairgán garí félai e zagar mazé mal ainde, ze zagar mazé manúic zai no fare, e zagar mazé, ze zagar mazé mal no aiyé e zagat. Táile intu main road ottu zodi hísab gorí dóitto gele, Kumillattu hísab gorí dóitto gele, prai 90 kilo foijjonto zaga asé, añára ze zagat aiccí. Táile 90 kilo zagar mazé aiccí de kintu kettara manúic ze honó ki aibálla eçé zaga yían no sai, garí no aiyé. Táile añára arekkán ene notun mikká garí loiyóre aigiyói goi, yían to hóraf sóraf ói ratiya foóñssi goi. Táile e foijja hoitó saidde onorare za thiañ diban ba foicá diban, onorar jiniscín honódin bettó no zaibo. Incállah zaga zaga foóñsibo, zora foriban onora, mani ki gorí fariban, niccit loi fariban, Anwar bái hísab di faribo. Accá, thík asé. Yáni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó Rohingya baf bái, ma boin? Aijja 1 tarík, 8 mac, 2021 din, zin niki mal saman añára Bangladecót faní marar mazé aiyó modot gorí, iín óilde Butidong family group or baf bái inde diyé de, tóile ma bái, Butidong family group or baf bái inde endilla zodi onorattú modot dito mone hoó de ói tákile, añár uggwá YouTube channel asé, ze channel or nam niki Insaniyat Muhajir TV channel, onora eçé nombor faiba, íbar lói contact gorí de táki endilla faní uthé zaga ma modot gorí di faijjum. Ar sóiyi detail gorí onora buzái diyum. Ar ekkán hotá óilde ma bái, zaga dekón na, onora faní hoddúr, zaga yíanor mazé honó uggwá Allar banda eçé modot goittó no, kiyólla hoilé beci dure, onek dure. Dure de yían olla buli faní aij foijjonto ek kiyol, ek gola, ek sina héndilla asé, buzó manúic no aiyé, tóile añára beci hosto gorí aiccí. Zeén ene, zeén hosto goijjí, héen Allar torfóttu bec faiyum. Duk fai, beci duk faile beci suwab faiyum. E niyot gorí zaga yíanor mazé aiccí. Hás gorí ma Rohingya baf bái onora buzí faijjó buli acá gorí. Hás gorí Butidong family group baf bái inde añár torfóttu salam, hás gorí dile dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.